A ver, atención, kuyasqa panikuna, wawqikuna, a ver, bendito Dios, kananja Diospa palabrantapas yachasun narapi, igual, hampaq iñuqapaq kay sumaq horapi. Liykamus castellanopi, quechuapi puni, a ver, yachaykunanchikpaq. Yachanki kayta, yachanki kay pasaje Lucas 6:43, pero rimarisunchik hinaspanchik. Hermanos, bendito Dios, practicaman churakusunchik, pero sumaqta yachaykuspanchik. Buena chapiriki, ¿no? Dios les bendiga entonces quienes están en la sintonía. Lucas 6:43 hasta 45, nin kaynata, Señorninchikpa sutinpi. En el nombre de Dios, no es, a ver, buen árbol el que da malos frutos, ni árbol malo el que da buen fruto. Bendito Dios, hasta onja nintaq riki, bendito Dios, porque cada árbol se conoce por su fruto, pues no se cosecha higos de los espinos, ni de las zarzas se vendimian uvas. El hombre bueno, ahí está chaypi nin kaynata nispan, el hombre bueno del buen tesoro de su corazón saca lo bueno. El hombre malo del mal corazón, a ver, mal tesoro de su corazón saca lo malo. Porque de la abundancia del corazón habla la boca. Ahí está. De la abundancia del corazón, bendito Dios, hace las personas. Porque en el corazón, a ver, quechuapiña mejor rimarisunchik. Kuyasqa wawqipanikuna, taytanchikyá yanapawasunchik sumaq temprano, kallpanchakusunchik astawanqa, bendito Dios, Papa Diospa palabranta qhawaykuchkanchik sumaq horapi, kuyasqa wawqipanikuna. Y chaynaqa kayta qhawasun, a ver, sunqumanta nin kaypi, de la abundancia del corazón habla la boca. Kay sunqumanta, kay sunqupi, kay sunqunchikpi de repente kuyasqa wawqipanikuna kachkan abundantemente, achka achka allin kaqkuna, por ejemplo, palabra, takikuna, textokuna, kuyakuykuna, gloria al Señor sunqunchikpi. Entonces siminchiktakama chaykuna lluqsinqa, ¿no? Pero si sunqunchikpi kachkan rabia, enojo, odio, chiqnikuy, murmuración, de repente manapas kanchu riki ni takipas manami lluqsimunqachu manaqa. Astawanqa sutilla lluqsimunqa riki chiqnipakuy, kamipakuy. Lo que somos en el corazón, eso sale afuera. Sí, somos lo que somos, lo que tenemos en el corazón. Si sunqunchikpi kanja imapas mana allin kanqa chaytam rurachiwasunchik. Si Jesús sunqunchikpi kachkan, si Jesús, bendito Dios, sunqunchikpi ñuqanchikwan, bendito Dios, kuyasqa panikuna, hinaptinqa allin punim kanja wawqipanikuna, ¿no? Bendito Dios, chayraykum, hermanos, bendito Dios, taytanchikpiqa kachkananchik, bendito Dios, velaspa sunqunchikta. De razón, Hebreos con, sí, Proverbios penin, kaynachatanes. En Proverbios dice, a ver qué dice, hermanos, en Proverbios, nichkaniki kaynata nispa, ¿no? Sobre toda cosa guardada, guarda vuestro corazón. Sobre toda cosa guardada, guarda tu corazón, porque de él mana la vida. Es necesario. Entonces, sunquyki, bendito Dios, anchapas protegisqa kayta deben, guardasqa kayta deben. Pitaq waqaychanqa, pitaq wara, tukuy mana allin yaykunanmanta, más bien me depositananchik sunqunchikman allin kaqkunata, allin consejokunata, chaytam nin Salmos 1 pipas. Bienaventurado el varón que no recibió no malos consejos, sino allin consejokunata, palabrakunata. Muy bien, entonces, Papa Diospa palabran chaymi Jesús comparan. Huk mana allin sachaqa mana allin rurutam rurun. Huk allin sachaqa allin rurukunatam rurun. Así que ñuqanchik kanchik huk sachaman comparasqa, igual también la nación Israel, y chaynapi nin, por sus frutos los conoceréis, por sus acciones conoceremos por sus frutos y sus acciones. Imapas runataq riqsinchik rurayninpi, no, cristianotapas riqsinchik, bendito Dios, sobre todo imapas ruwayninpi, ruwayninpi, no, sus hechos es pues, no, buenos hechos, malos hechos, buenos actos, malos actos. Entonces, kuyasqay wawqipanikuna, ñuqanchikkuna cuenta tukunanchik kay tiempokunapi, imam tiempopim kasqanchikta. Estamos en un tiempo donde, hermanos, bendito Dios, la confusión del pueblo evangélico, internetninta falso yachachikuykuna, no, desviachkan, allin kachkanki, desviasunki, o de repente, bendito Dios, corrigesunkipas wakinninqa allin, allin yachachikuykunaqa. Entonces, bajo recomendación de conocedores de la palabra del Señor, entonces yachanayki kawsaq Diospa palabranta. A veces ñuqanchik masta valikunchikpas de repente sueñoyninchikmanpas, visionmanpas, allinmi chaykuna, pero yachanayki palabra de Diosta chaykunapas allin kananpaq. Sichu manachu kanja Diospa palabran vinanchikpi, chaykunam justamente desvían, hermanos, cristiano runa masinchikkunata. Chaymantam hatarimurqa testigo de Jehová, chaymantam hatarimurqa mormones, chaymantam lluqsirun riki sectakuna desviados por la palabra del Señor, porque desviakurunku kawsaq Diospa palabranmanta. ¿Por qué? Porque justamente mana sumaqtachu sapinchakuraku Diospa, ¿no? Mana solamente lecturallachu Diospa palabranqa, sino San Juan 6, 3 o 5:39 nin, San Juan 5:39 nichkan, ñuqanchikqa kuyasqay wawqi panikuna estudiananchiksi, profundizananchiksi palabra de Dios. Chaypaqmi kan materiales, chaypaqmi kan instrumentos espirituales, Papa Diospa palabran profundizanapaq. Entonces, kuyasqay wawqi panikuna, ñuqanchik entendinanchik, comprendinanchik kawsaq Diospa palabranta, chaynapi allin rurunanchikpaq, allin actitudniyuq, allin comportamientuyuq kananchikpaqqa, justamente necesitanchik Papa Diospa palabranta sunqunchikman chaskiyta, allin kaqkuna sunqunchikman chaskiyta, los buenos consejos. Sunqunchikmanmi depositananchik allin kaqkunata, chaynapi sunqunchikmanta allin kaqkuna lluqsirimunanpaq. Arí, y chayqa riki, bendito Dios, riqsichikusun allin ruruyuq kasqanchikta. Porque en nuestro corazón debe fluir alabanzas, debe fluir textos, la palabra, debe fluir amor, debe fluir, hermanos, caridad, amor, ¿no? Bondad, el fruto del Espíritu Santo. Sunqunchik, chaymi ñuqanchik soportanakunchik, chaymi ñuqanchik, hermanos, antanakunchik, pampachanakunchik. Wakinninqa manam pampachayta munanchu, paninta wawqinta, no quiere perdonar. Dios ya pampachamusunki, ñuqa manam perdonasqaykichu, nispa. Hinaptinqa cuando orakunki Padre Nuestrota, hinaptinqa Padre Nuestro te quedas, ¿no? Entonces, ¿por qué? Porque chaypi nichkan riki, Padre, perdónanos, así como nosotros también perdonamos. Y chaman pampanchankichu hinaptinqa, imaynatama Dios pues pampachasunki, mana pampachankichu hinaptinqa. Necesariamente qampas como hija, como hijo del Señor, pampachanayki, perdón mañakuspa asuykamusutikiqa, mana asuykamusutikiqa, bueno, pampachaykunayki riykuspa otaq, aunque sea celularnintakamallapas pampachaykunayki, ¿verdad? Entonces, ese es amor y eso es perdón. Sunqunchikpi kaqkunam lluqsirimun, wakinninpas sunqunpim kan, hermanos, bendito Dios, mundo, mundo vida. Chaymi lluqsimun sunquntakaman, simintakaman takipakunraq waynukunata, takipakunraq carnavalkunata, takipakunraq mana allin kaqkunata. Hinaspaqa hasta wawakunatapas permiten, ¿no? Sunqunpi pensamientunman hinalla. Bueno, warmachayqa riki, a ver, bendito Dios, warmachakunaq munan wawachakuna jardinpi tusuchakuyta, ¿ah? Tijuy tijuy, takay takay, walichakuna chaynata riki uñachanmanta puni yachachichkanki, permitichkanki, porque tú tenías en tu corazón esa mente que no se corrige, y luego también de repente malas palabrachakunata rimachkan, hacha palabrachakunata rimachkan, insultachkan, jardinchamanta pacha escuelaman, colegiomanqa, y chaynaña, chaymi tusuykunapipas participan, carnaval, danzas, Hermanos, bendito Dios, que no son normales. Sí, entonces chaykuna, hermanos, bendito Dios, arí, ñuqanchikqa kay mundopi kasqanchikraykum luchapiraq kachkanchik, luchanki enemigukunawan, malos costumbres. Justamente del corazón sale eso. Si está en el corazón las malas costumbres, la mala cultura, entonces la cultura bíblica es otra. Entonces, pani y qam permitinki hinaptin chay sunquykiman hina riqsichikunki, qawachikunki. Si está palabra allí, entonces pues corriginchik, ¿no? Indicananchik, warmachapaq riki tusuychanqa, payqa riki lindo es, yo quiero niptinqa riki, warmaqa ninqa, mamá, yo quiero robar niptinqa, yo quiero hacer esto niptinqa, paykunaqa inocente, ¿no? Paykunapaq rikurikarapunqa allin, y chaymi yachan kay hermanos los partes la ideología de género que apoya mucho al homosexualismo, al lesbianismo, al aborto, paykuna chay ideawan kanku hinaspa ninku, dejaychik warmakunata kikinku akllakuchunku qhari kayta warmi kayta, ña wiñachasqanman hinaqa nispa. Mayta kikinkuqa akllakurunqa mana riki yachachinanchik palabrata de que qamqa qarim kanki, de que qamqa warmim kanki, Papa Diosmi chaynampata unanchawaranchik nispa yachachinanchik, qawachinanchik. Manam riki, bendito Dios, poco a poco wiñarisqanman hina allin yachachikuykunata yachachinchik, chaymi umanpi takyanqa, ¿no? Pero la ideología de género piensa, manam ñuqanchiktaqa warmikunata yacharachiwanki, warmim kanki nispan yacharachiwaranchik, chaymi warmi hina actuanchik nispa nin. Pero así, así ha nacido. Así ha nacido como mujer y Dios ha permitido y mana aceptankuchu realidad ninkuta, mana aceptankuchu wakiq chay feministakuna warmi kasqankuta y wakiq qarikuna qhari kasqankuta, no aceptan. No, yo quiero ser mujer nispa riki. Chaykuna problemapi tarikunku paykuna riki, no, huk paiskunapi, y bueno, al menos yachananchik ñuqanchikkuna sunqunkumantam lluqsimun chay mana allin. Así que se han permitido en su corazón salen cosas malas. El adulterio, Jesús nin sunqumantam lluqsimun, kaminakuy, chiqninakuy, el adulterio, la fornicación, wañuchinakuy. Pero si en el corazón va a haber amor, palabra de Dios, alabanzas, no, cantos bíblicos, chaykuna lluqsimunqa sunqumanta. Sunquykipi de repente depositarayachkan riki mana allin hacha palabrakuna, runa masikiwan parlarinki hinaspayki rimarinki hachakunata qampas hatipakunki trabajoykipi, hatipakunki de repente rimaspayki historiakunata ullaspayki hinaspaqa mana allin palabrakunata rimaspariki incondicionalmente de repente musyakunkipaschu, pero lluqsichkan hacha palabrakuna simikimanta historiata willakuptiki o rimariptiki ni cuenta tukunkichu, ¿no? Entonces chaykunata ñuqanchik cuidakunanchik, porque de la abundancia del corazón sale. Entonces allin kaqkunaqa lluqsirichun. Qawarinchik kay tiempopi imaynataq paninchikkuna, wakiq wawqinkuna Ayacuchopi, Limapi o kay zonakunapi wawqinchikkuna paninchikkuna allinmi sumaq pachakuyninchik, riki no, falda larga y camisa bien vestido. Entonces, no, a veces wakiq iglesiallaman riki largo pachawan rirunki riki faldawanpas o qharipas riki sumaq camisawan, pero wasiman kutirunki hinaspa wasipiqa callintakamaqa purinki, parkintakamaqa rinki, ciudadkunamanqa rinki jalapupu, tijuy tijuy pantaluyuq. Musuq cristianoqa tal vez manaraqpas yachanchu, pero qam kanki mayorña, qam kanki bendito Dios yuyayniyuq cristianoña, 15 años, 10 años, 5, hasta de 2 años warmachakunaqa puriytaña yachan, espiritualmente igual, 2 años ya sabe caminar, ya tienes que discernir. Kananja iglesiaman rinki cambiadito, pero callepiqa purikunki mundanomantas más peor. Y eso chay sunqumanta lluqsimun y chaymi brotan hawaman riki. Entonces iskayta cuidakunanchik, sunqunchiktawan cuidakunanchik y tanto exterior cuidakunanchik, ¿no? Entonces a veces ñuqanchik ninchik, no, pero ¿quién me va a hacer nada? No, ¿quién me va a hacer algo a mí? Entonces manari corregikuchkanchikchu. Entonces qhawachikuchkanki sunquykimanta lluqsimuqta. Qamqa aparentemente pakachkanki imayna kasqaykita, pero de tu corazón está saliendo algo que se hace ver hacia afuera. Chaqay nichkan, de la abundancia del corazón saca el hombre, ¿no? Hacia afuera, hacia su boca. Simintakaman, sus acciones, sus hechos, Arí, pani wawqi, chaynam Diospa palabran rimapayawanchik. Kayta resumiymuchkani Tayta Diospa palabran entendinanchikpaq, sunqunchikpi kaq. Chaytam nin Señor Jesús, ¿no? Sichu, bendito Dios, huk sacha mana allinta rurunqa, chaynita qawachikunqa. Manam malo sachaqa riku, bendito Dios, allin rurutaqa rurunmanchu, ¿no? Allin ruruqa rurun Papa Diospa sunqunpi sunqunchakuqwan, con el amor de Dios, con la paciencia de Dios, ¿no? Con la santidad de Papa Dios. Entonces chaykuna cuidakunanchik. Manam ñuqanchikpa templopi riki, bendito Dios, wawqipanikuna, suma suma kaykuynillanchikchu kachkan. Igual maymanpas riyninchikpipas, rimayninchikpipas, comportamientonchikpipas, pachakuyninchikpipas, bendito Dios. Chaypam sutin pudor, pudor y sabiduría, con decorosamente vestirse también. A veces, wakiqnin, no, a veces kachkanchik hermanos de diferentes denominaciones. No, pero wak denominacionpiqa normaltaq danzakunku escuelapipas, jovenkunapas, warmachakunapas, wakiqnin qamlla mana permitiwankikuchu nispa. Manam qamllachu, manam denominacionchu, sino palabra de Diosmi yachachiwanchik. Si wakiq denominación de repente normal permitinman, pero entonces manam huk Bibliatachu yachanku, sino chay palabrata. Es la Biblia que es tal vez la versión Reina Valera o igual otras versiones, igual también Diospa palabra. ¿Cómo estamos con nuestros hijos? ¿Cómo estamos? Wakiq a veces, bendito Dios, no, esto es normalazo, nispataq riki carnavalpi tusukurun warmankuna menchantinman riyta munanchu. ¿Por qué? Porque no vaya a la casa del Señor, ¿no? Bendito Dios. Hinaptinqa kuyasqay wawqipanikuna, ñuqanchik imaynachum sunqunchikpi kasqanman hina warmanchikkunatapas permitinchik wakiqa riki, ¿no? Si ñuqanchikpi kanqa buena disciplina, buena organización, bendito Dios, chaykunata riki sunqunchikmanta lluqsimuqkunata yachachinchik. Pero que Dios le bendiga, esto les digo también porque es importante. Leepasunchik, hermanos, kay kawsaq Diospa palabra, kay Lucas capítulo, bendito Dios, ¿no? El capítulo 6, 43, 44, 45. Ñuqanchikkuna allin sachakuna kasunchik, allin ruruqkuna kasunchik. Sunqunchikmantas lluqsirimun allin kaqkunaqa. Tayta Dios bendecikusunki wawqi panikuna, chaynaq gracias uyariykamusuymanta kay temprano kay horapi, Papa Dios ya bendecikusunki, gracias uyariykamusqaykimanta.